Дорооболорун күндү доҕоттор! Бүгүн миэхэ олус хомолтолоох диэхпин баҕарабын биэрии буола турар. Джимнины атылырга быһаарынным. Ол курдук бу хас да күнү быһа икки неделя устата все стадии принятия бара турар. Билигин даҕаны бу атыылаары турбуттан итэҕэйбэккэ турабын. Ону Киһи бастакы массыыната буолан, бастакы тапталын курдук киһи хаһан даҕаны ыытыан баҕарбат эбит ээ. Уонна элбэх доҕотторбун кытта кэпсэтэбин, көрсөбүн, ыйыталаһабын. Ону били бастаан атылырга эмиэ ыарахан этэ диэбит дьоннор буолна элбэхтэр уонна Макс атаак атыылыаххын наада, хайаан даҕаны халгыы барыаххын наада, сайдыаххын наада дииллэр ээ. Ол иһин буоллаҕына мин эһиэхэ билигин спокойно олорон эрэ мин кэпсиэхпин баҕарабын. Олохпор туох буола турарын, контеммытыгар, былааммытыгар туох буола турарын уонна күндү сурутааччыларым эһиги көмөҕүт төһө улахан оруоллааҕын эмиэ кэпсиэм. Наһаа үчүгэй дьоло. Джимини икки сыл устата элбэх апгрейд барбыта, элбэх вложение, ол туһунан эһиэхэ кылгастык кэпсиэм. Биэрибин көрөөччүлэр это бары өйдүү, көрө сылдьаҕыт, инстаграммар сурутааччы дьон, суруппут дьоннор эмиэ барытын көрө сылдьаҕасы. Ол эрэн, итог курдук да, түмүк курдук билигин эһиэхэ барытын тыш-тыш-тыш-тыш-тыш по полочкам. Погнали! Suzuki Jimny Sierra 21 года, полтора литра, автомат, полный привод, с понижайкой, естественно. Аҕыс тыһыынча пробег, уонна ВОЗ в РФ май 24 года. Салон полностью шумоизоляциялаах. Комфорт МТ ким эрэ диэнтэ мантаһарыам пыш. Шумоизоляция үчүгэйэ диэн били массыына иһигэр кэпсэтэ олороҥҥун иһин хаһыытаспаккын спокойно кэпсэтэҕин уонна кини кыһынын өттүгэр эмиэ кылгастык ото кыратык эмиэ көмөлөһөр буолла дии сылааһы тутарга уонна музыка истэргэ иһин вообще олох чокко биэрэр чисто бэҕэр эрэ массыына в круг бронепленкалаах премиальная бронепленка ким эрэ полиуретан диэн аатын эмиэ манна суруйуоҕум оннооҕор бу фаратыгар бар повороккаларыгар бу иннитигэр эмиэ баар. Оннооҕор бу манна эмиэ баар тиэкилэтигэр. Барыта даже манна баар. Бронепленка вообще в круг. Иннитэ, ойоҕосторо, кэннитэ полностью. Бронепленка хаамай үчүгэйэ диэн биһиги оттон бу дьимне айаҕа сылдьар массыына буолла дии кистээбэккэ эттэххэ үксүн. Ол иһин Киниэхэ бу талаах, маас мэһэйдээбэтин уонна корпуһу аалбатын диэн биһиги полностью оҥорбуппут. Куруук даже үөһээ өттүнэн эмиэ диэбит курдук. Лифт комплект 4 сантиметр, кэннинээҕи амортизатордара Oldman EMU, иннинээҕи амортизатордара Touchdog, онтон туох баарын иннинээҕи уонна кэннинээҕи буруһууналара Oldman EMU фирмалар. Стоковай подвеската буоллаҕына олох ымнаҕас баҕайы этэ. Даже били чурдун километр чаһынан баран истэххинэ Покровскай тракка ити хотойо ааһаҕыт дии. Ол кэнниттэн били быра охсуулар кэлэллэр дии. Ол онно олох до конца олох сайтылыыр этэ. Онтон бу маны ылбытым кэнниттэн, лифт комплега ылбытым кэнниттэн вообще небо и земля. Үрдүнэн алта уоннан оҕонон фур гыннар Багажник, лестница уонна кожаный чехол сиденьеларга ыларбар баар этилэр. БМС фирматтан фаркоп ылбытым. Тимирэ эмиэ бар, гаражка сытар. Шара биһыннах стандарт. Шноркель. Манна тугу элбэҕи этиэхпиний да? Бар. Сигнализацията Starline E96, GPS G7. Уонна ити темаҕа сыһыаннаах бу курдук үчүгэй баҕайы Optim Travel диэн CB рация бар. Антеннатын кытта передачу. Автомагнитола TS CC3 2K. Яндекс Музыка, бэйэтэ туспа Android курдук үлэлиир. Ол иһин бу Туох диэххэ iPhone среди автомагнитол диэби курдук да табаар утарылаһааччылар бааллар уонна күүскэ дьүүллээйэҕит. Сүрдээх үчүгэй магнитола. Бу магнитола туһунан киһи олох элбэҕи дьиҥинэн кэпсиэн сөп. Ну, кылгастык эттэххэ бу Android телефон курдук. Бу барыта бар. Бу Яндекс музыкабыттан холобура ырыаларбын истэ олоробун. Мин там манна киирэммин олоро айаҥҥа сылдьар буоллахпына, манна киирэбин, скачанные диибин уонна баал хачайдаабыт ырыаларбын холбуубун. Бам! Бу киирэн да уже маннык перемоталката. Опа! Бэйэтин стандартнай акустикаларын Уралга олоруппуппут уонна иннинэн пищалкалары туруорбуппут по бокам. Уонна бэйэм анныбар, бу водительскай анныгар подсиденье сабвуфер Alpine баар. Бу магнитола сабвуфер пультата бу бааһына биэххэ сөп. Бу баас эбэбин аччатабын частотатын эмиэ манан уларытыахха сөп. Бааһын араарар холбуур. Камера заднего хода уонна регистратор баар. Салон иһигэр тупсарыы элбэх. Бу бэйэтэ бу маннык үчүгэй бу полка баар. Онно ону маны уура сылдьарга хайда буоллун, ол бу һээкэйдир. Телефон да маннык туруон сөп. Уонна бу иһигэр прорезиненный буолар. Бу пассажирскайга наһаа үчүгэй полка ылбытым. Бу манна эмиэ бу барыта прорезиненный. Уонна бу эмиэ манна кола игин бутылкалары үчүгэй баталлар. Бу баночнайдар бу маннык эмиэ телефону ууруохха сөп, бу манна ууруохха сөп, бу кини эмиэ курдары түһэн хаалбат. Онно бу аллараа өттүнэн кини бу крючога быһыдьыр, манна туга эмэ кыракый пакетик дуу туох да эмэ ыйыахха сөп. Как же без этого Ace Fast прикуривательтан тахсар телефон заряднига. Бу маны шнурбун пока алдым. Но мана iPhone оригинальный кабелин илдьэн бараммын. Бу бэйэм кастомнай Banks фирматтан 3D-нан наращивайдааммын. Зарядник телефон оҥорбутум. Монодержатель. Наһаа бу маннык гына Онно бу. Манна идьэ сылдьаҕын, көрө сылдьаҕын, айаннаан иһэҥҥин, оннук удобный, уонна тэҥҥэ зарядка сылдьар. Там iPhone буоллаҕына бу. Бам! Бу ким диэн эбитэ буоллар, бу эбии ылбытым, термос уурар. Бу маннык вставка туспа тыланар. Бу мин термоһым итэҕэй термоһым ровно үчүгэй баайты киирэ Бу айаннаан иһэммин бу хаҥас илиибинэн ыллым. Бу биир кнопканы баттаатым. Истиэм уонна көрбөккөбүн даҕаны ылан убайаһым уонна дальше айанныы турабын. Хаамай үчүгэй диэхпин баҕарым бу подлокотник эн кини 4000 хаскары ылбытым сыанатын маша полностью оправдывает той таханы бу айаннаан олорон өйүнэн олороҕун киирэргэр тахсаргар эмиэ өйнөҕүн уонна бу кини иһигэр нишалаах туманна бардак билигин дириҥ оҕоссе уонна билигин көтөҕөн көрдөрүм төһө кини улаханын сразу өйдүөххүт бу ыдьа бу курдук дириҥ кини полный элбэх мелочь батар. Коврики Камато 3D бүгүн эрэ кэтэрдибитим. Ол атаҕым кыратык буолар хаалбыт. Наһаа үчүгэй, удобнай уонна кини сууйулларыгар олус чэпчэки. Алиэкспресскэ киирэбит доҕоттор, сумка органайзер Баава бу курдук замогар ыллар. Бу сумка олус киэҥ, барыйдаххытына туох баҕар батар. Бу холоро билигин бу. Аны дьаһайдьабын, бу дьаһайдьабын, гааспын дьаһайдьабын. Ону маннык таһырдьарга наһаа үчүгэй сумка. Бу манна эмиэ тугу эмэ итилиэххитин сөп, бу сеткатыгар эмиэ уурунуоххутун сөп. Уонна иннинэн эмиэ сеткалаах манна ровно балтараа, балтараа литрлээх бытыка чук-чукка турар. Бу эмиэ Алиэкспресстэн ылбытым. Үчүгэй баҕайы сумка органайзер. Манна эмиэ наадалаах экэрдэрбин уктаһаччыбын. Олоро бу быһаҕым миэнэ наар манна сылдьар. Саха быһаҕа. Массыына кытта өрүү баар буолуохтаах. Let's. Итэҕэй полкатын массыынаҕа бэйэм хакаастааммын оҥотторбутум. Лазернай барыта быстарыыта размерыгар тиийэ. Бу иннинээҕи, кэннинээҕи ручкалара бааллар дии тутуһар. Ол ручкаларга биһиги кулгаах оҥорон бараммыт таһаарбыппыт. Онно итэҕэй диэн забрендируйдаабыппыт. Бу иһигэр биһиги хымнатан биэрбиппит. Ким диэн эрий бу? Короче, бу таксиларга баа булааччы дии маннык хымнаҕас материал. Манна туохтан улаханнык талыгыраабатын диэн. Бу сылдьар кулгааҕа бу маннык курдук биһиги биппит. Массыына кэннитэ барыта мал буолар. Особенно таҥас, куртка, жилет, оннук ман барыта таҥас буолаалар. Ол проблеманы вообще спокойно быһаарар. Барыта маны биһэ хэмэн кэһэҕит, угаттаан биһэҕит, уонна аллара туохтар ытыллары сумкалар эрэ. Рюкзак, сумка эбэтэр РВ бокс диэн курдуктар эрэ. Былырыын ОРТ пластик диэн автопалатка атласпытым. Ол буоллаҕына капсула курдук үрдүгэр сытар. Капсула курдук буолла да. Бу мантан өһүлэҕин уонна бэйэтэ газлифтаах, ол газлифта манна крышкатын ол диэки күтэн биһэр. Уонна мантан лестницата ойон тахар. Ону лестницатынан олуйан ылаҥҥын. Бэйэҥ курдук турар ээ. Оччоҕуна били кини как будто книжка курдук хобу курдук арыллар ээ. Уонна бу маныхайга да кэлэр. Уонна дилэһиссаларын түһэрэҕин. Уонна зафиксируйдаан бараҥҥын туохтарынан лестницаны зафиксируйдаан бараҥҥын тахсаҥҥын киирэн располагаешься буолар. Кини туората бу бачча буолар. Туората бачча, ол иһин кип-киэҥ. Спокойно киһи батар, даже холку диэххэ сөп. Уонна кини үчүгэйэ диэн бэйэтэ тэллэхтээх, бэйэтэ антимоскитнай сеткалаах уонна үөһээ өттүнэн панорамнай маннык курдары ото курдары көстөр. Маннык халапаан курдук эмиэ материаллаах. Ардах да түстэҕинэ кини курдары киирбэт диэн. Ол иһин уонна икки ойоҕосторунан маннык түннүк курдуктардаах, уонна маннык көрөн олорон антимоскитнай эмиэ. Уонна бу манан тахсытаххына били атах таҥаһын уурар сеткалардаах Лестницанан таххан бараҥын тапочкаҕын кроссовкаҕын кэтэрдэһэн аны чөккө киирэҥ утуйаалаҕын. Автопалатка үчүгэй диэн ханнык баара сиргэ тиийдэххинэ эн балаакка ханна дьүкөнү иһиригин көрдөбөккүн ньаҕайдаммаккын ханнык баар сиргэ тиийдиҥ даҕаны безопасно, комфортно чөккө утуйан ханан һынньанаҕын. Ото бу автопалатканы баҕар бииргэ атыылыам, баҕар туспа атыылыам. Ону дромҥа тобу биллэриини биһи таһаарыахпыт, онно көрдөххүтүнэ өйдүөххүт. Икки комплект колес бар. Комплект диэн ол эбэтэр кини диската уонна шината дии. Бу сайыҥҥы комплект кэпсиир буоллахпына Волк Racing уонна шинам буолана Road Cruiser 16 дюймалаах нүмерэ быһыдьар РА 1100 диэн самый фарш АТшка. Бу Road Cruiser үчүгэй хаамай бэйэтэ хайҕаммыт туга. Көлөһөтө бу икки сылын сылдьар, наһаа үчүгэйдик сылдьар. Олох кырытык тыынын таһааран биэрэбин, айылҕата астахпын онно олох вообще пуля. Онтон кыһыҥҥы көлөһөм диската родной, Джимни били родной диската баар кырыһы баҕай. Ол дискалаах, уонна шината Гоформ, ол уже 15-тээх липучка. Уонна штатнай туохтар эмиэ бааллар. Штатнай шоссейнай шиналара бааллар. Өскөтүн эһиги иһин биир ылан бараҥҥыт учуокка туруоруккут дии. Кэтэрдэн бараҥҥыт спокойно, уверенно учуокка бараҥҥыт туруораат. Маркиза бүтэһигин арыллыбыта. Маркиза уопсайынан үчүгэй баай тема. Кини хаама үчүгэй оттон биһини күнтэн хаххалыыр буолла. Биһи аҕа сиргэ тиийдибит даҕаны безопасно, спокойно, ой, күҥҥэ күн, күн анныгар олорор курдук буолуо да. Хаххаҕа чөккө олороҕун комфортно. Онтон ардахтан диэн харыстыыр диэн это тоже есть, но в основном күнтэн доҕоттор. Бу курдук биһи тардан ылабыт. Мин манна маннык гынааччыбын оҕотох турарбар ол курдук ураһабын. Уонна бу бэйэтэ чөһөн турар дии. Ол кэмигэр туораларын таһаарабын. Иккис туорайа баран эрэр. Ну бу хайаҕар булларан биһэбит. Анньан биэрэбит. Онно анньан туран манна зафиксируйдээбит. Үрдүгүн стройкалыыбыт. Хайна? Аха. Хайдаа маннык Юра. Чөй да. Бүттэ доҕоттор, хос соҕотоҕун биир мүнүүтэ ааста да уохту. Чоровна биир мүнүүтэ ааста буолар. Ити курдук. Онтон тыал блюжос көрөр буоллаҕына, быалара бааллар. Быаларын бу мантан баайан бараҥҥыт чиккэтээххит. Арба комплегар манан кэннинэн түһэрэ бар. Бу курдук. Уонна бу өттүнэн эмиэ түһэрэ бааллар. Уонна бүгүн аҕалбатым. Пока маннык курдук эрэ көрдөрүүккэ. Наар кэтэһэ дьон билигин. Арба маннык кэпсээбэтэхпин дии. Бу маховойка Башаруско-профитная тема эбит дии. Бу иннинэ сайын сылдьаҕын, ону түүнүҥ барыта кумаардар, ол бу үөн-көйүү бөҕө буолар. Онтон маны кэтэрдибитин кэннэ бары үөһээ көтөҕөллөр уонна түннүк хаама үөһээ өттүгэр түһэллэр эбит. Онон сүрдээх туһалаах устука. Бу оҥостубут апгрейдтарым миэхэ сүрдээх элбэх үчүгэй эмоциялары бэлэхтээтилэр диэхпин баҕарабын. Дьон бөҕө ыйыттар, тоҕо массыынаҕын атыылаан эрэҕин диэн һэ. Мин манна ыраас тиийбэтэҕим. Тэ эрдэ эмиэ баҕар кыратык быстах санаа курдук толкуйданан ылбытым эрээри, маннык дьэ атыылааһыҥҥа тиийиэм дии санаабатаҕым. Ол эрэн кэккэ боппуруостар бааллар, срочно харчы наада диэххэ сөп. Чып банаан эттэххэ да, уонна кредиттарбын улахан бырыһыаннаах кредиттарбын бу массыына мин бэйэтэ кредитка турар, ол иһин ол кредитин эмиэ хабан кэһиэхпин баҕарабын. Ороскуот наһаа элбэх эбит быһанаан көрдөххө. Так, конечно, киһи тащигынан сөп эрээри иһин биир. Аа-дьуо билиҥҥи экономиканы көрдөххө, аа-дьуо элбии турар дии. Оо, бахай красавчик хаппатаҕай. Дьэ. Элбэх табаарыспыттан даҕаны. Массыына экспертериттэн даҕаны ыйытабын буоллаҕа дии. Джимни билигин хаска барыан сөбүй диэбит курдук сыаналар да. То бу ол биэриигэ ол туһана буолбатах. Эрээри иһин биир тугу кэпсэппиппин, тугу баһа саһадьарбын эһиэхэ сырдатабын. Бииргэ тохтоон хаалбакка биһиги тон хайда туруохтаахпыт буоллаҕа дии. Ол иһин били эпикыл Джиминнан үйэм тухары сылдьыбаппын буоллаҕа дии. Уонна холобура Джимни тыламмыт хаччыта Олор кредит сабыыларыгар барар. Уонна хороҕун мерч вложениетыгар угуохпун баҕарабын. Итэҕэй, итэҕэй мерчка уже серьезно да? Серьезно, с головой бириэмэни анаан тураммын ылсыахпын баҕардым. Онутан любой бизнеска да, онон ханнык баҕара саҕалааһыҥҥа үп-харчы үрдээх улахан оруоллаах. Старт диэххэ да, маны билигин элбэх көрөөччү да өйдүүр буолуохтаах. Стартовое вложение элбэх тутулуктаах. Ол иһин кыра да буоллар сумма буолуоҕа, но кыраттан да аҕалыахпыт буоллаа дии уонна дьүөрүнэн иһиэхпит. Урбаанньыттар туһунан биэрии бөҕөтүн устабын дии. Ону бэйэм, конечно, бу биһиги биһиги үлэбит услуга эйгэтигэр сылдьабыт. Но арыый атын хайысхалар эмиэ боруобалаан көрүөхпүн баҕарабын. Мир чааһынан да, футболка да буоллун, киһиэхэ олоҕор сөптөөх, туһалаах буолуон баҕарабын. Джимни ыллыаҕыттан тупсуутугар элбэх доҕотторум, табаарыстарым, элбэх тэрилтэлэр көмөлөспүттэрэ. Олорго мин махталым муҥура суох. Ол курдук кинилэри мин санаан ааһыахпын баҕарабын. Бастатан туран автоманияларга, тоҕо диэтэр кинилэр баар буолан биһиги бу Японияҕа сылдьан игин да Токио! Токио көрүс! Кэллибит! Джимни онно үөскээбитэ. Фудзи фонугар Джимни сылдьарын көрөн бу массыына миэнэ буолуоҕа диэммин. Онтон ыла ханаа барбыта. Толчок уонна Джимни ыламмын ырыттаҕым дьэ автомания нөҥүө эмиэ уолаттарга махтанабын. Онтон дьэ салгыы сайдыытыгар дьэ олох чугас доҕотторбор махталбын биллэриэхпин баҕарабын. Ол курдук дизайн өттүгэр билигин даҕаны үлэлэһэ сылдьар табаарыһым, доҕорум Ливонский Петр Поротов, кини баар буолан бу биэриилэрим обложкалара тахсаллар, бу скин уруһуйдара эмиэ тахсаллар. Гена, убай Гена, Николаев Геннадий, Мукучу. Кини баар буолан массыынабын ити биэрии аайы көрөөччүгүт. Олох эпикэл автосервис санаата суох. Кини баар буолан любой кыһалҕаҕа дьиҥнээх хайдах оҥоробунуй убай көмөлөһүөм дуу диэтэхпинэ хаһан даҕаны кини аккаастаабат. Сүрдээх эйэҕэс уонна киһи ыҥырыытыгар хаһан даҕаны аккаастаммат убай. Кини баар буолан барытын биһиги көрүнэн своевременно оҥосто сырыттыбыт. Онтон салгыы барар Генс, Генс Бро, Генс Брону мин каналбар бары билэн истибит буолуохтааххыт, стористарга наар эмиэ кинини көрдөрөбүн. Кини шумкатын оҥорбута, бронепленкатын оҥорбута, бу детельный чааһыгар все вопрос олох кини олох профессионал своего дела. Били маныка дьэн эрэ элбэх үлэлииллэр буолан били кэлэн көннөрөр, көрөр, хонтуруоллуу сылдьар киһи. Ынырык маннык щепетильный уонна перфекционист диэххэ сөп. Кырдык сыыһа буолан хаҥаттан иин диэбит курдук. Ээ дьэ маны маннык гымматтар маннык гыннар били халя-валя халтура иин диэҥҥэ киниэхэ вообще хайабат үлэлээбэт. Пленканы үчүгэйдик оҥороҕун диэбиттэрэ. Главное ыксатыныахха наада. Ол иһин мин сүрдээх убаастыыбын Генсик олох күн аайы почти көрсөбүт. Кэлэн таарыйан ааһаммын иин диэбит курдук. Ону маны поболтать иин диэбит курдук тема киниин наар сылдьабын диэбит курдук. Готовцев Женяҕа эмиэ махталбын биллэрэбин. Кини эмиэ бастакы мотивацияны биэрдэҕэ дии. Аан бастакы Джимнины киниэхэ көрбүтүм уонна манна учуобай интэриэһинэй массыына баар эбит диэммин 4 сыллааҕыта Джимнины кытта хаҥа билсибитим. А, то Томс. Томс ойуларга Димаҕа улахан махтал буолуохтун. Томс тэрилтэ баар буолан своевременно массыынабын обслуживайдыы сылдьыбыккытыгар арыытын, моторун арыытын буоллун, привода буоллун. Ити арыы чааһын олох били воздушный фильтр, масляной фильтрин уларытыытыгар олох Томстар улахан улаханнык абыраатыгыт. Улаханнык махтанабын. Кинилэргэ эһиги тиийэҥҥит эмиэ бэҕэһээ массыынаҕытын обслуживайдыаххытын сөп. Наһаа үчүгэй сервистаахтар удобнай. Магазиҥҥа киирдэххитинэ арыы игин барыта баар, талбыккын ылаҕын уонна подъемниктарынан игин подъемниктаах игин буоланнар сразу вместе барытын уларытан биэрэллэр. Били все включено диэн тема. Проспект Анатолий Тумусов билигин даҕаны итэҕэй маннык суругун оҥоро сылдьар. Бу кини баар буолан массыынабар наклейкалары кини бэчээттээн таһаарар. Кимтэн ыйытааччыгыт дии? Аны. Ханна Макс наклейка оҥоттордуҥ диэтэххитинэ, Проспект диибин. Проспект диэн 2ГИС-ка суруйарын рекламно-производственная компания диэн суруктаах буолуоҕа. Кинилэр перегородка бааллар. Аны кинилэргэ спокойно эрийэн тиийээт, бу Максимҥа итэҕэй наклейкатын курдук миэхэ эмиэ хаайыҥ диигит. Все, уонна кинилэр чөбөтүк курируйдаан, кэпсээн-ипсээн чөбөтүк оҥорон биэриэхтэрэ. Уонна совместно с Генсбуро, конечно, үчүгэйдик качественно сыһыатарыаххытын баара буоллаххытына Генсбуро эмиэ ол бэчээтэтэн бараҥҥыт киниэхэ дьиэххитин сөп. Зимнини ахтан санаан аһыахпын баҕарабын. Элбэх баһиргэ биһи ырыттыбыт. Элбэх улуустарынан сири дойдуну көрдүбүт. Кини миэхэ наһаа элбэх эмоция бэлэхтээтэ. Олус үчүгэй эмоциялары. Кини асфальтан таҕыста даҕаны эппикэ дылы бэйэтин киэнэ. Оо дьэ, эндуристарбыт иһэллэ. Кэтэһиэххэ. Нам, Хаҥалас, Мэҥэ Хаҥалас. Аммаҕа тиийэ сылдьыбатах эбиппит дии. Тааттаҕа сылдьыбыппыт. Тааттаҕа былырыын спортивнай оонньууларга сылдьыбыппыт. Үчүгэй үлэлээн, сыдьаан проект элбэх тэрилтэни түмэн эһиэхэ сырдаппыппыт биэрии бөҕөтүн. Дьимни уопсайынан саха сиригэр хаста даҕаны табаарыстарбар да этэбин, урутааччыларбар да этэбин, саамай үчүгэй, саамай табыллыбыт массыына дии саныыбын. Тоҕо диэтэр, биһи куорат иһигэр да үчүгэй. Кини шустрай, резвай, кыракый, ханна баара парковкалыахха сөп. Аны чөкө-бөкө чөй бу массыына. Онтон кини айылҕаҕа таҕыстаҕына вообще дьиэтигэр курдук сылдьар. Хантан даҕаны практически иҥнибэт. Даже били мотоцикл суолларынан, кыараҕас суолларынан киирэн барыахха сөп. Аны оо манан аһаабын да диэҥҥин киирэн ааһан көрөҕүн онно шөбөтүк бараалаан. Сүрдээх элбэх эмоция бэлэхтээтэ Джимни. Өссө даҕаны былааннар элбэхтэр этэ. Киһи хайдах даҕаны атыылыан баҕарбат иһин биир. Арахсан эрэрбиттэн сүрдээҕин сонньуйабын, хомойобун. Стадия принятия Маарыын эппитим курдук. Билигин даҕаны ааһа олоробун. Харах уутун кэлээр гынна диин. Ото оннук да курдук баар буолан ылар. Оннуттан ким биир арахсыахха наада буоллаҕа дии. Салгыы хааман иһиэхпин баҕарабын. Онно маннык үс хоһооно баар дии. Конец чего-то означает начало чего-то нового диэн. Ол иһин мин онно итэҕэйэбин, онно онно эрэнэбин. Бу дьиимник иһэр батта 25 кузовтаах бу дьиимниктэр куорат үрдүгэр сүрдээх элбээбиттэр. Онно бэйэтин көрдөрдөҕө дии бу массыына үчүгэй эбит диэн. Балтараа литрэлээх эҥин буолан уонна бензин эҥин чааһыгар улаханнык оҕустарбаккын. Орто диэххэ сөп, наһаа экономичнай буолбатах. Уонна ваше жестко элбэҕи сиэбэт кини. Ону спокойно сылдьыахха сөп. Ону бэйэтин тардар кини, били пониженныйдаах эҥин буолан үрдүк кыырдарга игин спокойно тахаан. Саҥа хардыыны этэр буоллахха, массыына өттүгэр маннык төбөр бааллар сөп, представлениелар хайдах массыына ылыахпын сөбүй диигин диэн. Онно саамай элбэхтэ өйбөр киирэр танк 300 ол киириэн сөп. Уонна көстөн иһэ вообще туох да диэн ыксаабаппын, былааннаабаппын. Билигин эппитим курдук мерчпэр үчүгэйдик үлэлээн көрүөхпүн бу сайын оттон баҕар велосипедынан сылдьыам уонна таксинан иһин диэбит курдук. Туох да диэн забегайдыхпын баҕарбаппын, ол иһин аадьы олох бэйэтэ көрдөрөн иһиэҕэ диибин. Джимнина тылырбар дромҥа таһаарыаҕым, биллэрии баар буолуоҕа. Аны Уонна ити инстаграммар эмиэ таһаарыам карусель гына. Онно киирэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Биир нүөмэр хаалларыам табаарыһым табаарыһым нүөмэрин. Онно кинини кытта билсиэххит баа. Онно дьэ чахчы бу ылабын диир дьоҥҥо олох горячай дьоҥҥо мин бэйэм көрсөммүн көрдөрүөм. Уонна махтаныахпын баҕарабын Камаханаларга бу киностудияны кытта үлэлээбит биһиги бэһис сылыгар барбыт эбит. Бириэмэ түргэнник тааһар эбит. Бастаан билсэрбитигэр оттон били барытын бэйэм оҥороортоом дии. Съемкалыыбын, монтажтыыбын, бэйэм же таһаарабын да. Уонна киһи оннук эйгэттэн дьигилигиирдүүрэ ыарахан баҕайы, уустук. Ол эбэтэр атыннык эттэххэ атын дьоҥҥо эрэниэн баҕарбат. Дьэ сыыһа гыныахтара, хатыы суохтара диэн онтон аҕыйах проегы боруобалаан көрдүбүт. Үчүгэй баайы оҕолор оҥороллор. Уонна дьыалаларыгар үчүгэй баайтык эппиэтинэстээхсик сыһыаннаһаллар, профессионаллар диэхпин баҕарабын. Баччааҥҥа дылы туох баар үлэлэрбин, проектарбын кинилэри кытта эрэ үлэлиибин. Эппиэтинэстээх проектары тем более. Э? Аны бу Юра эмиэ кадр кэннигэр олорор, Юраҕа махтанабын. Наар бииргэ генерируйдубут идеялары, санаалары да. Онно маннык гына хоһоотинник буолан сөбүт. Наар били туох өттүттэн көрө сатыы биһиги олохтоохторго туһалаах буоларын гына. Туһалаах, көмөлөөх, манна ис хоһоонноох буоларын баҕарар биһиги хас биирдии проегы. Бу соторутааҕыта ый нараат түгэр биһиги муостугу төлөөппүтүн бары бэркэ диэн көрбүккүт. Ол курдук Дыгын үһүс отборочнай күрэхтэһиитин устубуппут уонна үс герой эһиэхэ арыйаммыт анал биэриилэри устаммыт муоска таһаарбыппыт. Ону муос биһиэхэ статистикалары ыытар, ону көрдөхпүтүнэ подписканы сүрдээх ылар эбиккит. Онон бу биһи махтанабыт эһиэхэ сурутааччыларбытыгар сүрдээҕин диэн биһигини бу миигин чуолаан да өйүүр эбиккит, биэриилэрбин интэриэһиргээн көрөр эбиккит, кэрэхсиир эбиккит сэ. Ол иһин биһиги маны толкуйга тиийдибит. Чэ ол туох диэххэ да Маннык оплататын чааһа маннык кин бытаарааччы, сороҕор эрдэлээччи, ону били икки харыкка сылдьар курдук да, хадar өйдөммөт курдук да. Ону били киһи стабильноһы баҕарар буоллаа дии уонна маннык түргэн уот кэлигэ дии. Ол иһин буоллаҕына биһи инник халбаҥныы сылдьыахтааҕар атыннык хамсаныахпытын сөбүт диэн уонна түмүккэ кэллибит. Уонна бу Юралаах да Камаханалар оннук үчүгэй баҕайы үлэлээхтэр эбит тестовай. Тестовай буолар. Уже үлэлии турар Саха аймах диэн канал уонна Айаал страшная история диэн. Айаал страшная история элбэх дьон суруттарар эбит. ВК донатынан дьон боҕото киирэн көрөр эбит уонна ыйдааҕы подпискалары ылаллар эбит. Оннугу мин тоҕо гыныһыахтаахпын диэн толкуйга кэллэҕим дии. Уонна давай гыныхха диэтибит. Уонна мин каналбар оннугу киллэриэхпит диэн буолла. Уонна биһиги ол үчүгэйэ диэн бу эһигини кытта хуртааччылары кытта биһиги сибээспит өссө чугаһаан биэрэр. Ол эбэтэр оплататын чааһа кини хассын күнүгэр сразу түһэр. Холобура эһиги подписка ылыаххыт дии, уонна хассыныгар уже мин счеппар кэлэн түһэр. ВК донатка эһиги биир неделя иннинэ биириилэри көрүөххүтүн сөп. Онто, конечно, ол кэнниттэн сюжет тахсыбытын кэнниттэн биир неделя буолан бараммын Ютубка даҕаны ВК видеоҕа эмиэ тахсыахтара. Ол эбэтэр эһиги подписка хуртарыы ыллаххытына эһиги тутатына көрөҕүт. Онтон подписката суох буоллаххытына биир нэдиэлэнэн хойут. Уонна бу биһиги подпискабытыгар эһиэхэ үчүгэй контены бэлэхтиэхтээхпит диэммит үчүгэй уһун толкуйдар буолбуттара. Уонна ол биэриилэр сюжеттар эксклюзивтэр интэриэһинэй уонна саамай сүрүнэ диэн туһалаах буолуохтаахтар диэн өйгө-санааҕа биһи тиийбиппит. Уонна быһа биэрии оҥоруохха сөбүт диэн. Эксклюзив быһыытынан. Нэдиэлэ ахсын биһиэхэ быһа биэриилэри оҥоруохпут. Республика олус интэриэһинэй дьоннорун ыҥырталыахпыт. Араас эйгэттэн спортсмен да буоллун, творчество буоллун, художник буоллун, артист, актер да, баҕар боростуой ремесленник уонна производитель да буоллун. Биһи кинилэри кытта эһиэхэ формате хайдьаан диэбит курдук. Туох сонун, хайдьаҕыный, туох проектааххыный уонна ол биһи быһа биэриигэ эксклюзива диэн эһиги тыыннаахтыы көрө олороҥҥут бэйэҕит ыйытыыларгытын суруйуоххутун сөп сурутааччылар аатталарыттан. Оччоҕуна биһи үчүгэй ыйытыы киирдэҕинэ биһи киниэхэ утарытына хоруйдуу олоруохпут. Онно ол онну ону биһиги биһиги проекка бэлэмнэнэ сылдьабыт, студиябытын эмиэ киэргэтэ сылдьабыт, онон кэрэхсээҥҥит көрөөрүн, киирэҥҥит билигин ВК ВК видеоканалбар суруттара туруоххутун сөп. Сурутуу сыанатыгар биһиги толкуйдаабыппыт бастатан туран бу дьоҥҥо доступнай буолуохтаах диэн. Ыарахан сыаналаах буолуохтаах диэн. Аны биһи араас сурутуу сыаналарын билэбит. Биэс мөһөөх игин дии оройуонугар буоллун да араас сыһыарыылар сурутуулар игин ыйдааҕылара. Онтон биһиги биир лаатты сыанатыгар тэҥнээтибит. Даже сорох лааттылар маннааҕар ыарахаттар. Икки мөһөөх 30 доҕоттор. Икки мөһөөх 30 соккоборго эһиги ыйга сурутуулаҕыт уонна түөрт быһы биэриини көрөҕүт. Ол эбэтэр нэдиэлэ ахсын биһиги быһы биэриигэ тахсыахпыт. Олус интэриэһинэй дьоннору ыҥырыахпыт дии саныыбыт. Уонна эһигиттэн эмиэ фидбэк эмиэ ирдиэхпит. Кими көрүөххүтүн баҕараатый ыалдьытынан диэммит. Уонна кинилэри кытта биһиги ааҕа сэһэргэһиигэ ыҥыраммыт арыйыахпыт. Ол биэрии уонна сүрдээх туһалаах, интэриэһинэй буолуо диэммит эрэнэбит. Хас биирдии биэриини оҥорорго иһин биир барыта үпкэ-харчыга тиийэн иҥнэр дии. Ол эбэтэр үлэттэн тахсар буоллаа дии. Бу устуута да, бу оператор бириэмэтин барыыра, монтажер склейкалыыра, светокоррекцията, саунд-дизайн, дизайнер обложка оҥороро эмиэ барыта үпкэ-харчыга тиийэр. Ол иһин биһиги хас биирдии биэриини оҥорорбор, оҥорорбутугар биһиги рекламодателлэри кэпсиэхпитин наада да. Ол эбэтэр маннык биэрии устаары гынабыт, эһиэхэ маннык интэриэһинэй дуо, биһигини поддержкалаа диэн. Онно түһэр сууманы көрдүбүт, онно кини рекламатынан ол биэрии киллэрэбит. Сүрдээх ыарахан аҥардас биир биэриини устан таһаарарга. Ол иһин биһиги бу ВК донатынан боруобалаан көрүөххэ диэммит сананан эрэбит. Уонна бу стратегия диэххэ да, ытыа дии саныыбыт. Ытыа диэн эрэнэбит. сайын биһиэхэ былааммытыгар бааллар Дыгын оонньууларын сырдатыы, Чемпионат России по стрельбе из лука, ол кэнниттэн кэлэр Открытие обратного отсчета диэххэ спортивных игр 2027 Ньурба. Биһи Ньурбаҕа тиэммит обратный счет арылларын устукпут уонна хайдах бэлэмнээх дьылларын көрдөрүөхпүт, олохтоохтор олохтоохтору кытта билсиһэн кэпсэтэн интервью ылыахпыт, халыйааччылары да кытта буоллун, организатордары кытта, дирекциялары кытта бу көрүҥ бу манна, онно манна буолар диэн полностью үчүгэй баайдык обзордуохпутун баҕарабыт. Ити үс тэрээһин хайаан да устуохтаахпыт уонна өссө ол кэннитигэр, ол иннитигэр эмиэ кыракый эмиэ туохтар баар буолуохтара дии саныыбыт. Уопсайынан син биир бэйэм туругум баар буолла дии. Бу дьиэмни баар да буолтун иһин кини кэлиэн да иннинэ иһин биир Мин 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 туох этим этим буола да оннукпун даҕаны мин биир инникигэ дьулуурдаахпын сырдыгы көрөбүн били позитивное мышление диэн дии куйаарга били наар маннык трассируйдуу сылдьабын тугу баҕарарбын этэ сылдьабын ону туох даҕаны кыаллыбат суох дии саныыбын киһи барытын кыайар кыахтаах Боростуойдук эттэххэ киһи бэйэтигэр эрэ итэҕэйиэн наада илиитин түһэрэн турбакка толлубакка ыарахаттартан ааһа биэрэннэҕинэ киһи тугу барытын кыайар кыахтаах. Онон мин эмиэ салгыы баран иһэбин диэн мин эһиэхэ биллэрэбин. Өссө даҕаны сайдыахпыт, тахсыахпыт, кыайыахпыт. Дьимни, дьимни аныгыска хаһаайыныгар эрэллээхтик улууспалаатын диэн баҕарабын. Ону үчүгэйдик хаппырыстаабакка ырыттын диэммин итэҕэйэбин. Улахан хардыыны аастахпыт эбиһи Дьимнилын икки сылы уста элбэх эмоцияны испытывайдаан. Ытаһан соҥоһон курдук буолаар гынна да. Чэ доҕоттор аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри. Барытыгар let's.